Dini sar haste pani lecture kaisa nongmani kirma singsa bobagram sangmani nang ti prasangga tang cover maya sadik an jawab rodi kali samane video katalo joton lam chukko angkai takor bohrano batai jokok theten salam baga mapeka angkai takok khoroksa enlet pini bob karno kok borok maya jobare pini chiri chiri samani angkai asok din koloma sinti parasara thungjaga tongkha sinti parasarok ha sejaga tongkha sini manthai tonthai kuno phana mandia obne bawa kebo khorang tisana kore angkai BJP ni montri rok tongo ti parasarok masaporong khorang tisi angkai ti parasano simi walai dinani angkai tabok boba gar khorang tisi tongo ke tipasane bagai manthai tonthai kuno phana maya angkai sini tipasane bagai khorang ti samani ke obo kok borok dama nang sini manthai no manan bagai kai tipasarong ni manthai tonthai ni bagai khorang ti sanani ke kok borok dama nang angkai obono tioi dara sukang dema kok phirong mungri kha angkai dara sukang demani video kisana legana phaidi Dini sar haste pani lecture kaisa nongmani kirma singsa bobagram sangmani nang ti prasangga tang cover maya sadik an jawab rodi kali samane abada kok sar ti prasangna bagai cover manang hoide bo constitution sije tongga ba SC certificate ar di SC certificate na puro kok borok sadi ni se interview mar len abo abada kok সরকার সে SC certificate ri tongo kok borok interview na weng kitab nono ke kok borok mane ni tarpore sin ti prasa goisina je bano abada kun kok ti prasa abong kha by bird sengo abo kono language by india abo nang kisa sinar disar arte kisa kok bhai kala manchina be kok borok bo pori masa phataro bo tripura pos pori tripura sabitos tanga sarai furu bo phatar senge bhai kala manchina ba angke sin tripura saroga kabang ma phatar ko ponar kori ba bokbor mai rok tongmle sin sarai rok bo kabang ma tabunin suba saban nang khana montring thangane MLN thangane nin suba sakba bor raisi rok amerikar pori biene apur kok borok pogi fen kok borok mangala hello grandpa rohni non tonghen apur nang bola siwan apur sungjagan apur nang tino kok sengmani omo nin saga klein amai kok ta sungdi sar bijikada nangga ba sungma hanglai mamla sani no kok no loi klein ei nang ti prasang ti nang muya saya ti prasang ti nang beremuti saya ni hanglai mano bijikada awan bagi omo hai logical kok rok bai ti prasar no asik tak khak sidi sar bijikada bo raja bo haino nang bai ang bai raja hanjama bai raja ya khisi tong bin ro raja ni abo ishorin bordan kirna nau